Maani Aatu Rasmussenikkut silatinnguanik issiaqatigivakka Aatu Rasmussen aamma Kenneth Høegh. Tassa ippassaq raatiukkut oqaloqatiginnittariaqarsimagaluartut aammalu paasissutissanik assigiinngitsunik aamma taakkarsuigaluartut aamma maani uanga tulluartuutissimavara, massakkut soorlu aasalermanaasiit naasut naaruttulermata taavalu ilaatigut una paasissutiniutinnguatut eqqartuiffigilaarniarlugu ilaatigut soorunami kikkunnut inunnut tikkuaqqanngikkaluarluta aamma naasut ilaanni serlersaarfigineqarsinnaasarmata tamanna pinngitsoorniarlugu eqqaasitsissutigalugu aamma tamanna eqqartuiffigilaarniarlugu. Kisianni siullermik Aatu aperilaasigikkit, maannakkut naatiiviutileqatigiit pilersaaruteqarpaluttorujussuuvoq ippassaq raatiukkut tusaraluarparput. Immaqa aamma ilaatigut assigiinngitsut pingaartut illit saqqummiukkusutatit aamma erseqqissaaffigeqqilaartuugukkit aasamut pilersaarutissi. Tassa siullermik qujassutigaara naatiiviuleqatigiittut tungaaninngaanniit taanna takujumasimagatsigut assorujussuaq tulluunnarpoq. Tassa soorlu ippassaq oqartutit ippassaq aamma raatiukkut taperserneqaratta inuppaalussuit tusarnaarsimagunaramissigut sianertarput. Takuat aatsaannguaq apeqqutit qanoq pilersaaruteqarnersugut ippassaq aamma oqaatigereeraluarpara kisianni aamma maannakkut assiliartalerluni pilerlugu aamma tusaqqikkaluarutsigu ajornavianngilaq. Tassa soorlu kujataamiumi aprilimi arfineq sisamaanni saqqummersumi allassimasoq aasami maajimi maani Qaqortormiut orpikkani 50-inik piumasut pisinnaasut akeqanngitsunik naatiiviuleqatigiit tunissutaannik taakkulu 50-it siulliit sianertut allatsittut tassa akeqanngitsumik pissapput. Tamatuma saniatigut aamma naatiiviutileqatigiit ilaasortaat tamarmik orpigannguamik ataatsimik pissarsineqassapput aamma akeqanngitsumik. Tassa pilersaarutigut assigiinngitsuupput, maannakkut tassa taanna pilersaarutit siulliit taavara. Aamma pilersaarutigaarput bibliotekip sungaartup silataa, taanna atuarfitoq silataa, naatiiveqarsimagaluaq qanga. Aamma ujaqqanik issunillu qarmakkanik ungaloqartoq. Taanna assorujussuaq ikkussuiffigerusukkaluarparput alianaatsunngorlugu. Kisianni soorunami imaalillugu siullermik suliassartaa soorlu qarmaasa ikkuteqqinnissaat, napparteqqinnissaat taakku kommuniminngaanniit suliaqqineqarnissaat naatsorsuutigaarput. Uagullu ikkussuinissaq taanna suliariumallugu. Una eqqarsaatigivit qarmaqarnikuugami taanna silataa tungaa imaluunniit ukua ungallit eqqarsaatigivit? Taakkua qarmat eqqarsaatigineruakka. Uukkaassimagamik maannakkut iluarsartariaalerujussuanngorlutik. Kommuni sulisui arlaliukasiigami immaqa taakkua sapinngilaat aasap ingerlanerani nappassallugu imaluunniit tassa maajimiluunniit juunimiluunniit nappassallugu immaqa piffissaqarfigisinnaavaat. Taava pilersaarutit aappariigamiuk aamma siornaalli ukiut marlunngulerput napparsimmavik qinnuigaluaratsigu eqqaa aamma qorsunngortinniarsariumallugu, orpikkanik ikkussuiffigiumallugu. Akuersaaraluarput kisianni immaqa aningaasat peqqutaallutik atortussaminnik pisisinnaasimanngimmat soorlu taakku tassani pineqarnerup issoq. Taava maannakkut aamma misileqqinniassavarput napparsimmavik eqqaa orpikkanik tassa aqqusinermut sammernga orpikkanik ikkussuiffigisinnaannarlugu assorujussuaq seqineqartarami kiattarluni assut nuannersinnaagaluarami. Takuuk, una orpikkanik taakkuninnga 50-inik aammalu ilaasortassinnut aamma agguaanniarnersoq uterfigeqqilaasigiga, naluara Kennethilluunniit illit akissanerlutit. Taamatut orpikkanik ikkussiniassagaanni Kenneth qanoq iliortariaqarpa? Immikkut ilisimasaqarfigineqartariaqarpa aalajangersimasumillu ikkunneqartariaqarpa? Tassami soorunami issorissumut ikkussorneqassapput taakku orpikkat. Taava aamma iluaqutaasorujussuuvoq naggerissarlugit. Tamakkununnga NPK-imi imaluunniit savaa anaannik naggerissarlugit. Tassa taanna taava aamma ikkussorneqarani imertitsineqassapput naammattumik. Tassa taanna pingaartorujussuuvoq. Kisianni aamma pingaarpoq saqqaaniitillugit. Ila aamma soorlu illup eqqaani oqquaniitillugit. Nigermut oqquani. Tassa aatsaannguaq aamma Aatup silataani aamma orpigannguaq aamma Alaskaminngaanneersoq aamma eqqartuiffigigassiuk una siornaanngulersoruni Aatu eqqaagaqarnani ikkunneqarsimasoq. Tassa ilaatigut orpiit makkua Issittormiugaluarlutik aamma uumasinnaanngitsoortarput arlaatigut peqquteqarlutik immaqa illup suatungaanut ikkunneqarsimanera aamma apeqqutaalluni aammalu illup oqarniartut nigermut arlaatigulluunniit. Soorlu aalajangersimaqqissaartumik soorunami tassami qanoq oqartarpat, aalajangersimaqqissaartumik ilaatigut orpiit inissinneqartarnertik aamma narrigalugillu immaqa nuannarisarpaa. Siullermik orpiannguaq aatsaat takusarput ikaniittoq. Assorsuaq ajuusaarutigigaluarpara uanga Kennethip naalassimanngginnakku. Siorna tassa ukiut marluk qaangiupput immaqa Kennethimik taanna pisarigakku. Kennethikkut Alaskaminngaanniit maanga Kalaallit Nunaanni apuussimasaat. Taama erligitigalugu uanga assorsuaq naalaalliorsimagakku Kennethi. Siunnersorniaraangat oqquarnerusumut inisseqqullugu. Aammami taama siullermik inissikkaluarpara oqquartumut. Immaqa maani isiginiassagakku, ullut tamaasa isiginiassagakku, illutsinni qanilligakku. Kisianni nigermut aamma nunasarnimut tassami anorlertarneranut nuuttoorsimagakku nalusoorlunga. Aamma assortunngikkaluarpara Kenneth, kisianni uanga nalusoorlunga tassunga nuussimagakku tassa nunasarnertarnerani aamma ukiukkut nunasarnertarinnarmut taamaalilluni assut panertoortikkakku. Maannakkut immaqa toquliortorujussuuvoq, assut erligigaluarpara qanoq pissanerpoq. Kennethip immaqa nassuiarluarsinnaanerigaluaraa suatungaanut inississimasariaqaraluarpaa Aatu. Tassami oqquaniitissagaluarpaa. Taava aamma ukiimi aputeqartoq. Ila. Tassa taanna pingaartorujussuuvoq. Tassa tamakkununnga orpiliassat ukiut kaajallallugu qorsumik pilitalik. Ila. Taakku oqquaniitissariaqarput. Tassa taanna kisiannimi soorlu orpikkat, ila, ukiumi pilitaqanngitsut. Taakku tassa qanoq oqassuunga. Nigermut ila tassa, soorlu anerrimut. Soqutaanngillat. Naa, tassami de er mere hårdføre. Ja, pinertunerujussuupput nigermut tamakku orpikkat ila. Makkununnga pitutaarsartut imaluunniit meqqutaasalinnut naleqqiullugit. Makkua meqqutaasallit orpiliassat assigisaallu meqqutaasalinnut taasartakkagut. Taakkua orpikkaninngaanniit pinertunnginnerupput. Orpikkat pinertoorujussuugamik taakkua niggeraluartut. Soorlu assersuutiginarlugu una ila. Poppel. Balsam poppel. Ja. Tassa taanna ukiumi pilitaqanngilaq. Tassa massakkut qorsunngulerpoq. Kisiannimi ukiumi assut tamaani niggertarpoq. Tassa sapinngilaa. Sapinngilaa. Ja, kisianni orpiliassat. Soorlu unakasik mikiseq ila. Tassa taanna saperpaa malinnartorujussuuvoq. Taava ukua soorlu assersuutigalugu Kenneth una aatsaaginnannguaq taasat, qanoq assigiinngissuteqartigigamik ukua? Tassami suna eqqarsaatigiva? Una eqqarsaatigaara una orpigaq maani uumasinnaanngitsoq unalu maani uumasinnaalluni. Assigiinngissutaat suugamik? Tassami una ukiut kaajallallugu qorsuugami. Ja. Tassa taanna. Tassa taanna una ukiumi pilitaqannginnami ila. Taava tassami illersuutigineqarnikuuvoq taamatut. Ja, ja. Ukuami ilaatigut soorlu aatsaannguaq Kenneth oqaatigivat. Ilaatigut orpik soorunami pisariaqartittarpaat aamma seqinermiitinneqarnissartik, ilaasa immaqa nuannarisaraat alanngermiitinneqarnissartik oqquartami. Soorunami orpikkat aamma assigiinngitsunik aamma assigiinngitsunik nuannarisaqartartarput ilaa alanngermik ilaa immaqa seqinnerissumik ilaatigut aamma suinngitsumik. Soorlu taakkua eqqarsaatigalugu ukua sorpiaapat ukununnga ilaasortassinnut agguaaniakkasoq aammalu inunnut perusuttunut Aatu, Kenneth. Tassaagun Alaskap orpigai. Taakku Islandiminngaanniit pisiniassavarput. Taakku isumaqarpunga saqqaaniissapput. Tassa alunnguaniissanngillat. Taanna immaqami aasiit, kisianni pingaarnerpaavoq tassa issoq. Issorissoq. Issoq. Tassa taanna pingaarnerpaavoq. Aatu, makkuninnga, siullumi oqaaseqalaarallaat tassani atsillugu. Kananiippoq maannakkut suli aputaarsimanngilaq, naatsiivitsinniippoq, Alaska Pil arlallit. Immaqa takuneqarsinnaassapput qanoq portutsigilersinnaasut. Ukiut arfineq-marluk arfineq-pingasut matuma siornanni Upernaviarsumminngaanniit pisiarivakka. Maannakkut immaqa meter aappaaqqeqqaaq angulerpaat takanna. Upernaaq aasaq assorujussuaq talligamik immaqa 50 centimeter ilaatigut angungajallugu talleriasaaramik tassa paasiinnarpara naggorissaaneq qanoq pingaartigisoq tallitartorniassappata maani pingaartumik Kalaallit Nunatsinni. Assorujussuaq naggorissariarakku aallarami. Tassami aamma Kenneth ila imaappoq soorlu aasap ingerlanerani aamma naasut namminneq issup inuussutissartaa neriuartarpaa, taavalu qanoq oqartarpa, inuussutissartaa soorunami inuussutigisarpaat. Taava naggorissarneqanngikkaangami issoq ukiup ingerlaneranni taava nungukkiartortarpoq ila. Taamaammat pingaartorujussuuvoq upernaat tamaasa immaqaluunniit ukiakkut sukkut qanoq isinerani pinerpoq aamma naggorissaasarnissaq. Tassami tamaat eqqarsaatigalugit taamaapput. Taama kartoffelit, ruuat, orpiit, naasut tamarmik naggorissarneqassapput. Tassa issoq, tassami tamakkununnga inuutissarsiutaa nunguttarami. Ja. Ukiut tamaasa. Tassa næringimi taaneqartartut ila. Ja, tassa taanna kvælstof soorlumi ukiut tamaasa nunguttarpoq. Imaluunniit nunguliivilluni taava soorunami tunniunneqassapput. Aatu, ukua ilaatigut illit naggorissaatigisartakkatit naatiivissunik suunerippat? Suna atornerusarpigit? Uanga tassa ukiuni kingullerni taakkua naggorissaatit NPK pisiarisartakkagut taakku atortarpagut upernaaq. Kisianni aamma tamatuma saniatigut issoq akusarpara kompostimik ila naggorissaasut issuliannik. Tassa nerisakut igaffimminngaanniit igitassaraluagut, amerakut allarpassuillu issumik akulaartarlugit kanani issuisiveqarama. Tassa upernaakkut aasakkut issoq pitsaalluinnartoq assorujussuaq inuussutissalik taamaalilluni issumut atoraarsimasumut akuliuttarlugu aamma pisarpugut. Taamaalilluni issoq nutartertuartutut oqaatigisinnaavarput. Kisianni aamma soorunami aalisakkat aamma atorluarsinnaapput. Soorlu eqqarsaatigigaat amerakui. Ja, arlallit. Tassa naatsorsuutigisinnaavarsi 3-4 kilo ukiakkut tunniullugit kvadratmeterimut. Tassa taanna soorlu ruuanut iluaqutaasorujussuuvoq. Taava tassa allamik naamik. Tassa 3-4 kilo aalisakkanik tunniullugit kvadratmeterimut. Takuuk taakku eqqartuiffigilaariaratsigit Aatu illit ukiorpaalukusinngorpummi aamma maannakkut taamatut naatiiveqartarnermik misilittagaqalereerlutit. Illit naggorissaatissat suna pitsaginerivit makku ineriikkatit immaqaluunniit aatsaat taagartikkatit soorlu Kennethilluunniit aamma aatsaat eqqaasai aalisakkat suna atornerpaavigit? Immaqa uanga ajoraluartummiissanerpoq inerigaq taanna NPK atorneruara. Tassa una issuliorniarneq, naggorissaamik issuliorniarneq imaannaanngitsukasiugami. Ukiut arlerlugit imaluunniit ukiut ataaseq marluk utaqqeqqaartariaqartarami issut taassuma pitsannguinnissaannut ukualu tigoriaannaallutik. Taamaattumik NPK atussallugu atornerusarpara issulianninngaanniit. Kenneth, allamik naasut soorlu Aatukkut silataani aamma makku ilaa ikkussuttarsimasaat assigiinngitsut. Immikkut aamma taakkua orpikkaninngaanniit naggorissaasertariaqarpat? Immaqaluunniit tassa orpikkat naggorissaatissaannik asserpiaannik aamma pineqarsinnaapput? Ja, asserpiaannik tunniunneqarsinnaapput tassa orpikkat popel eqqarsaatigalugit. Ja. Tassa taakku naggorissarnera assigiinnarpaa naasut. Tassa naatsorsuutigisinnaavarsi soorlu NPK atorneqarani tassa 60-70 grammi kvadratmeterimut atorlugit tassa naamaqaaq. Takuuk ukua maannakkut naasunut tunngasut naggorissaatillu assigiinngitsullu aamma pilersaarutillu eqqartuiffigilaareeratsigit. Massakkunuuna naatiiviutileqatigiit illoqarfitsinni assigiinngitsunik naasunik orpikkanillu aamma ikkussuisartut. Ilaatigut una taareeraluarparput aamma oqaloqatigiinnitsinni, ilaatigut naasunnguit soorunami meerarpallattoqartarpoq aamma immaqa inersimasut pileritsartoorsinnaasarput nutsuillutik. Ilissi taamatut ikkussortarsimasassinnut illoqarfimmiunut qanoq oqaaqqissaaruteqarsinnaavisi? Tassa soorunami siullermik oqaatigissavarput taakkua uagut immitsinnut siulliunnata, taakkua ikkussukkagut ikkussoratsigit illoqarfimmiulli imaluunniit illoqarfiup kusanartuunissaa siullerpaarpaamik tunaartaralugu taamaalioratta. Aamma suliarput akeqanngitsoq isumaqarpunga aamma illoqarfimmioqatitsinnut aamma iluarineqarlunilu qujassutigineqarlunilu ataqqineqartariaqartoq. Taamaattumik aamma meerannguit eqqaagakku soorunami ajoraluartumik ilaatigut suna tamarmik pinnguarfiulerami. Aamma tamakkua naasut ikkussuannguit ilaatigut soorunami aamma innarlerneqartarsimapput. Ajornaqaaq taama misiliuassaagut, isumaqarpunga ilikkarumaaraat uagut aamma kalaallit tamatta kulturitsinniinnginnami naatsiiveqarneq kisianni Qaqortumi, Qaqortup oqaluttuarisaanerata ilagivaa naatsiiveqartarneq. Taamaattumik kinguaariit Qaqortormiup ilarpaalussuit naatsiiveqarnermik sungiussisimapput. Aammalu ukiuni kingullerni soorunami Qaqortoq allarpassuarnik aamma inoqalersimavoq. Tamakkua ilagaa aamma naatsiiveqarnermik qaammaassisimanngitsut, peroriartorsimanngitsut naatsiiveqaratik. Taamaattumik tamakkua ilaatigut immaqa ajoqersulaartariaqartartassapput taakkua ukua asuli nunami naasuunngimmat kisianni inuit assaanninngaanniit ikkussugaasimammata paarillualaaqqullugit aamma nuannequtaaniassammata Qaqortormiunut aamma avataaninngaanniit tikittartunut. Kenneth, tassami ikkussuisarneq aamma illit malinnaaffigisarsimavat. Soorlu uani eqqartorigaa Aatup aatsaannguaq paareqqullugu ilaatigut. Aamma uani immikkoortinneqarsinnaagami soorunami naasunik naatitsineq tassa erseqqissunik takuneqarsinnaasunik taavalu aamma saniatigut inuussutigisinnaasatsinnik. Soorlu kartoffelit, qilanaartitsineqat, sunarporujussuit immaqa kulorinulluunniit allaat siornatigut aamma maani Kujataani naatitseqartarnikuuvoq. Taakkua immikkoorutai, qanoq ippat soorlu naggersarneqarnerisigut naasullu ukua nuisasut soorunami ilaa. Naggersarneqarnerit aamma assigiippa? Assigiimmik naggersarneqassapput taakku? Qanoq oqassuunga. Tassa allaalaarpoq. Tassa soorlu gulerod eqqarsaatigalugit. Taanna taakku sakkortulaartumik naggersarneqassapput. Soorlu NPK eqqarsaatigalugit. Tassa taava 90 grammi atorneqassapput kvadratmeterimut. Taava soorlu kartoffelit. Kartoffelit assut nuannarivaat sava anai. Sava anai. Ja. Tassa taakku pingaartorujussuupput kartoffelinnut. Pissutigalugu tassami kartoffelinnut pisariaqartitai pingaarnerpaavoq kalium ila. Kalium tassa assut kaliumeqarpoq sava anai. Tassa taanna pissutigalugu sava anai pingaartorujussuuvoq. Taava tassa naatsorsuutigineqarsinnaavoq, ja, 6-7 kilo kvadratmeterimut atorlugit. Taava saniatigut NPK. Tassa 40-50 gram kvadratmeterimut. Tassa taamatut. Kartoffelit eqqarsaatigalugit. Ja. Ja, tassami Makkuami aamma soorlu radiisinut aamma naatitseqartarput aamma ruuat aamma taakkua, ja, soorunami aamma tassa assinganik. Ja, tassa 70 gram kvadratmeterimut aamma ajunngitsorujussuuvoq. Kisianni aamma sava anai uanga isumaqarpunga atortariaqarparput. Ja. Assut. Aamma Pitsarujussuupput. Pitsarujussuupput. Aatu, ilissi aamma tassa nerisassassinnik assigiinngitsunik aamma ukiut arlalippaalussuasinngorput aamma naatitsisarlusi maani. Tamakkua assigiinngitsut Kenneth aamma taagartugai aamma soorunami misilittagaqarfigisimassavatit. Suu, assigiinngitsorpaalukasiit naatittarpugut tassa siullerpaamik soorunami taakkua ukioq naallugu peqqumaatissagut naatsiiat ilissi kartoffelinik taasarpasi. Tassa takanna suli peqalaarpunga ukiarmili katersatsinninngaanniit suli sinneqalaarpunga takanna. Inuuissiornissanut nunngutaassannguatsiarpoq maajimi qanoq issanersoq. Immaqaluunniit takanna kælderimi, immaqaluunniit naanermi takanna pilutanileraarsi sianiginngilakka. Kisianni tassa kartoffelit nangaatsiartarpugut. Aamma ukiuni kingullerni amerliartorput. Taakku kartoffelinnattaagut. Aamma ruuat kisianni uanga soorlu siorna imminnut pillarama, silarsuarmiut arsamik pissartanngorniortut uanga arsarumatunermik fjernsynip saavani. Ikkussuinera kingusinera kartoffeliutigut angivallaannginnama aamma ruuaasiit mikisuararsuupput. Kisianni maannakkut aasaq manna arsartoqassannginnama assorujussuaq angisuussaapput. Kenneth, pitsaanerpaava soorlu kartoffelit eqqarsaatigalugit ikkussuissagaanni, qaammatip qanoq isiginerani immaqa aputaarulluinnarnerani ikkussuisoqarsinnaava immaqaluunniit qanoq sivisutigisumik utaqqisariaqarpa? Tassami issoq kiassusia 7 grader qaangerini. Taava tassa, illup iluata. Ja. Naa, kartoffelit, ja, kartoffelit eqqarsaatigalugit. Soorlu silami naatissagutsigit ilaa, qanoq isinerani upernaakkut ikkussuigutit pitsaanerpaava? Tassami issoq apeqqutaavoq, kiassusia. Issoq kiassusia apeqqutaavoq. Tassa 7 grader qaangerini ilaa, issoq kiassusia. Taava pitsaaqqaaq ikkussorlugit. Kisianni tamaani isumaqarpoq ukiut nalinginnaasumik ilaa. Maj 25 juunip aallaqqaataa qulingat missaanni. Ilaa, ikkussorneqassapput kartoffelit. Tassa imaappoq unnuami issittartarunnaarpat ilaa. Soorunami aamma taanna pingaartorujussuuvoq. Taava erseqqissaatigilaarlara soorunami ikkussortinnagit, soorunami naaneqareersimassagami ilaa. Imaanngilaq naatsiiat tassa pisiarigaanni imaluunniit tigugaanni tassa ingerlaannarlugu ikkussorneqassasut. Tassa ikkussornissaa sioqqullugu sapaatip-akunneri pingasut minnerpaamik. Naatinniartariaqarpoq immaqa taama takutigisunik naanilerlugit sillajaanik. Imatut aamma piniartaramik ilaanni nalusoorlutik naatsiiat immaqa sikaavimmiutitatik naasimasorujussuit takisoorujussuanngorlutik ilaanni taakkua ikkuttarlugit. Taakkua naatsiiaaraminerannguanik pissarsiarisariaqarput. Naatinniaqqaartariaqarpoq qaamasumut ilaa. Immaqa soorlu Kenneth oqartoq sapaatip-akunneri pingasut taakku naanilerlugit aatsaat imaat silittunik ilaa. Taava ikkuttariaqassapput taava. Tassa naaneri una oqaatiginnut aatsaat ilaatigut inuit isumaliorsinnaasarput ilaa ukua naaneri angisuuppata aamma naatikkuminarnerussasoq kisianni aamma taamaanngilaq. Akerlianik. Takuammi Aatu illit ukiorpaalunni ilaa taama naatitsisarninni soorlu kartoffelit eqqarsaatigalugit uittoortarnertigut. Generationi qassi, generationi nangeqattaartippigit illit nammineq naatittakkat immaqaluunniit ukiut tamaasa nutaanik? Tassa, uanga taamaaliorneq ajorpunga, nalunngilara ilai taamaaliortartut kartoffelinni, taakkua kartoffelit pisiarisimasatik, ikkussorsimasatik, sinneqartittarpaat ilaa ikkussorniassagamik. Uanga taamaaliorneq ajorpunga soorpinarpoq. Uanga pisiarisarpakka taakku kartoffelit ikkussugassakka. Maannakkut qanoq issanerpunga Kenneth oqaraluarpoq allamik misileeqqullugu suna misilissanerpara maannakkut. Takuat Kenneth ukua aamma naasunnguit oqaloqatigiissutigilaarusukkullugit ukua oqaluttuassaqartippatit taava. Ja, tassami isumaqarpunga taakku kusanartorujussuupput uanitsigisat. Krokusimik taaneqartartut. Tassa massakkut aprilimiippugut ilaa. Aamma siorna taamaappoq. Aprilimi sikkerput. Qalipaatit assigiinngitsipparpassuineq peqarpoq taamaattumik. Assut atorsinnaavarput tamaani Qaqortumi. Neriuppunga naatsiiat arlalippassuit siunissami ikkussorumaarpaat. Ukiakkit uku ikkussorneqassapput. Kisianni taava ukiut arlalippassuit naaqqissinnaapput. Qanormi ippa ukua imaattussagaanni taakku soorlu eqqarsaatigigaanni aasaq naaviivillugu tassa taama sikkertarput ilaa imaattarmata naasunnguit tassa inerinnertut naammatsikkaangamikku aamma toqujarteqqilertarlutik. Ja, tassami april, majimi sikkertarput taakku. Ja. Taava tassa juni, julimi nunguttarput. Taava soorlu aggustisimi takuneqarsinnaanngillat pilitaat tamaasa nunguuillugit. Tassa taamaattarpoq. Soorlu taakkuami aamma aalajangersimasumik soorunami qanoq oqartarpat. Suliassaapput ikkussornissaanut. Nammineerlutik siaruartertarpat aamma soorlu amerlisiartortarput nammineerlutik. Ja, immaqa, immannguaq kisianni takusaqanngilanga krokusimi. Kisiannimi sibirisk skiller taaneqartartut. Taakku takunikuuakka siortartut. Narsami siortartut taakku. Aamma soorlu purløg ila, aamma uanitsigisaapput. Ja. Taakkula siortarput imminut. Ja. Inerissinnaapput tamaani. Ukua sumi Europami naanerisaraluarpat? Tassa tamakkununnga Kaukasusimi aamma Alpimi, taama Tyrkiami. Ja. Europa kangiani tamaani, ja, Asiat akornanni tamaani. Ja, ja, taakku sorsuuttartut. Tassa imaappoq Qaqortumi qanoq oqartarpat, Qaqortup kiassusia aammalu silaannaap iluarilluinnaraat oqaatigisinnaavarput. Ja, ja, tassa taama oqarsinnaavoq ilaanni.